Ciencia y tecnología en 7 días. Tu canal. La creciente legislación en Afganistán, conocida como la Ley para Propagación de la Virtud y la Prevención del Vicio, ha desatado una ola de indignación y desesperación a nivel mundial. Esta norma, que implementa la interpretación más rigurosa de la ley islámica, representa un retroceso monumental en los derechos de las mujeres, ofreciendo un vistazo aterrador a un futuro apocalíptico en el que la opresión y la injusticia son la norma. La ley, que obliga a las mujeres a cubrirse el rostro y a someterse a restricciones dracónicas sobre cómo pueden expresarse en público, marca un hito en la ya trágica historia de los derechos humanos en Afganistán. Prohíbe la voz de la mujer en la esfera pública, condenando cualquier emisión audible de su ser, ya sea al cantar, recitar poesía o simplemente al conversar. Este intento de silenciar no solo es una violación grave de los derechos de las mujeres, sino también una estrategia para despojarlas de su identidad y lugar en la sociedad. Dicha prohibición se justifica bajo el pretexto de evitar causar tentación, revelando una mentalidad profundamente patriarcal que se define a las mujeres como causantes de problemas, en lugar de seres humanos dignos de respeto y autonomía. La reacción a la ley ha sido abrumadora. Las redes sociales arden con críticas y llamados a la acción, mientras que muchas voces se preguntan cómo se puede permitir que esta barbarie continúe sin control. Se plantean cuestiones inquietantes en cómo se puede detener esto, ya que esto refleja no solo la desolación, sino también una sensación de impotencia ante la magnitud de la opresión que enfrentan las mujeres afganas. Los ecos de sus voces silenciadas resuenan a través del ciberespacio, creando una opresión sobre la comunidad internacional para actuar en defensa de estos derechos humanos fundamentales. El ministro talibán de la virtud y el vicio, Mohammad Khalid Hanafi, ha dejado claro que la implementación de la Sharia y el uso de hijab son líneas rojas que no se pueden negociar. Esta retórica es reveladora. El régimen talibán no solo busca controlar acciones de las mujeres, sino también moldear la sociedad en un marco restrictivo que niega la individualidad y el libre albedrío, en un mundo donde se libran batallas por el reconocimiento y la dignidad. El talibán ha decidido avanzar hacia un futuro donde la libertad es un concepto olvidado, dispositivo de dominación y miedo. Los hombres no se libran de esta opresión, ya que la misma ley impone restricciones sobre su apariencia y comportamiento, prohibiendo el uso de corbatas y el recorte de la barba por debajo de un puño. Este enfoque absoluto de la moralidad crea un ambiente asfixiante, donde cada aspecto de la vida está regulado, dejando poco espacio para la libertad personal y la expresión. La amplificación de la ley a través de medios de comunicación y redes sociales es crucial en este momento, mientras las voces de apoyo y solidaridad se levantan en el mundo entero. Existe un riesgo inminente de que este tipo de opresión se normalice y se convierta en un refugio de un futuro tenebroso. Esta lucha no es solo por la voz de las mujeres afganas, sino por la libertad de todas las personas en
sociedades donde la intolerancia y el autoritarismo intentan silenciar el espíritu humano. Así que la aprobación de esta ley en Afganistán no solo es un paso hacia la oscuridad, sino un llamado urgente para que el mundo reconozca y combata activamente la represión que se cierne sobre las libertades individuales. La comunidad internacional está en la encrucijada de decidir si se permanecerá en silencio ante esta injusticia o si se alzará en defensa de los derechos humanos universales. Mientras las redes sociales se convierten en un campo de batalla donde se luchan estas ideas, en este contexto apocalíptico, es imperativo recordar que la lucha por la dignidad y la libertad es una lucha que pertenece a todos. Dice la Biblia en Gálatas 3:28, ya no hay judío ni gentil, ni esclavo ni libre, ni hombre ni mujer, porque todos ustedes son uno en Cristo Jesús. Este versículo enfatiza la igualdad y la unidad de todas las personas en Cristo, subrayando que independientemente del género, la raza o el estatus social, todos son igualmente valorados y tienen derechos ante Dios. En el contexto de la opresión de las mujeres, este versículo resalta la importancia de la igualdad y el respeto hacia todos, recordando que nadie debe ser discriminado o silenciado por su género.